¿Qué es la licuadora? En economía. Aviso, hay sorpresa al final. Cuando los gastos son superiores a los ingresos, hay una diferencia que se llama déficit. Y cuando se quiere rebajar ese déficit, hay que bajar los gastos, subir los ingresos o las dos a la vez. Una medida es mantener los gastos y subir los ingresos a través, sobre todo, de la inflación. Y es una medida que se ha tomado en Argentina que le llaman licuadora. Y aquí viene la sorpresa. Ha salido esta semana en conferencia el gobierno español para decir que va a subir el PIB, van a rebajar el déficit, van a rebajar la deuda pública y van a mantener el gasto. Lo que no han dicho es que es una medida liberal llevada a cabo por Milei y que se llama licuadora. Pero,